tunatoka Kongo ko twapitile bantu batamba Palubumbashi Kongole bantu baliko bien na ti Kongole bantu baliko bien ifitetu fishi be sana batu muntu wandi fintu twapitile moku batata mwa Kongo how many days iwe kulia nangu ba kusenda 2 days kulubana so language so kulubana so ya lubana sana nango language yandi so batata 3 days mwarabira pochiramba batata mambo kurandana nikani iwe kali bantu bonse bele landa chitundu cha pusana manje which ta expect in ndelanda siani kwa na tule ta expect nebo uku bile shupa sana kulanda kitundu kyobi 3 days nangu wati monga nadikele 1 week ngana bila bana kula bana bakashibandi what more 1 week 3 days mwambu kurandifu kaupunda kaidi 3 days hiyo wale fuande landa nabanani aba ikani mbone ko tsha kudo kaini mwaenda sana at least ndiye ko fintu vya Zambia kiko bie sana kilamba kuisha kulanda but kile shupa sana so at least Congolese people they are bie sana okay nice ulete ko vintu vya Zambia tulie Longwani nama yako ya wabasa Longwani isaka itupange bie kiko bie kwa watata mwapisha hii namba yobe ya wamasana maji ufa nangwa kulia ku DR Congo ku DR Congo nga waya iwe waya iwa kusanga kuliko bie sana bibana kashibima tanta blauni matukutu wawela iwe nani watata so na manje iwe tahu tete ufwe wino fondela umfa bima tako so bibana kashibima blauni so bitanta kutu wawela iwe so marifa kona chimu watata iwe fyali nkuka kwa bakwela panu mapa propa mavindira takwava kulia sasa twakaibonze batata nkamisena hii nama yapana sana na pakasumbalesa ni nama ya sisi wanakushatisha batata mafumo kumfira badishe indama yako hii ya mfika wena sana ni buffalo nango ni nani mbelele nawe try to guess bati achira chitaka ngawasheta kwati chivata kwati bati ngawamina kwati nimbelele bati ngawanunsha kwati achira ufika kwati ni ng'ombe kwati ni ng'ombe bati ngawasheta kwati chivata ngawamina kwati ida ufika bati kiko bie sana kiko bie mafuza gesela mwina mafe ya Kongo ila ine vya Kongo batemwa hivi adishi ku Kongo kuli na mafe ya wonse tulasangwa ng'ombe bila sangwa nkoko ni bakabwa mamone na bakabwa wapili bulashana nimbwa wabulongwa ulira bila tuandishe mbwa nebo batata mnende chinya labira wekesha geni issue uli walishane bwe imbwa mkwa okay mkwa ndela bila wandishe mbwa nebo batata teo mwalile Kongo iwe ukufika paka Sumbalesa ni shwafika Mkongo mapele paka Sumbalesa iwe nalipelele paka Sumbalesa hivyo na chini no manji mashandire chichina udongo adi labira fya kini labira fya kini wandishe mbwa wandishe mbwa labira again wekesha wandi longwa nore